जों kini hai nailai Johon Simon Kothama Kaham Chapter 1 na जों nailaian. Kok yaphangni simino tongo kok kaitor bai tongo te o kok no kaitor yaphangni simino kok kaitor bai tongo bini yaktui no kaitor bebak no snambai kha asak snammani bisingo bono kare mangsapano snamjakya bini thaneo se langma tongo o langma no borokni pohor manangma o piro haike manakma pohor no piria khlaimania kaitor johon hunoi borok roksano rohorkha borokni thani bo o pohorni kokno sanani phaio beba borokno o kokno khnaboi puito khlaina teikhe bo snamani sanani phaio bo o pohorya pohorni kokno sanani se bo phaio jota borokni thani pinai o soini pohor apurno sangsaro phaio. Amen.